Alongritin aronbarim ke kroi arat atum ta Rongker arkli ponsi hirjume kachohang. Arkoi ni phai phoni lake ilitum solangdo ratum ta chini pamelo. Arkoi ni phai phoni pulote karbi aronbarim anim ke kroi rat kiloan achi phong along abangke ningkan sek ningkan ajang ningkan piarjon mesen me et pen chokriam chodam meji ok pran ke me phun jia phan lapen awur akrem saikatikia long anta thangat ke bege phan kawe pin jia phan arkoi ni phai phoni Rongker arki ponsi anamarni along hirjume johang pon rintipo. Akhai tin lapen anim tin atum stame singkan sek peni phong methang ana ma phan hirjume ka chohang arani do la poson thaksi karbi aronbarim anim ke khoi ratum stame ningkan sek peni phong arkoi ni phai phorni abangke Rongker arki ponsi hemphu mukrang pira singya lapen than thili rong anglong anam aphan chardom chardi je thok chijir ponsi methang alongri methang hawar methang rong rubalu rengdok rengni pen ke dolong jia phan hirjume chohang pon rintipo. Aho karbi aronbarim ke kroi thip aratum Rongker arkli lake patumi pini penle kapin chong wai pukali hakko akai pen stame rongso rongbot ke me ke chok sen jia phan Rongker arki pon. Lasonsi pini ke sengkan suri hini nai gora trok asengkan le thot stame karbi aronbarim anim ke kroi thip alongri hawar tin along abangke rong rup arlo idon ben sika idon ben pharo tangka chirung konsi Rongker kakijia phan chisik chedang pon rintipo laper kakijia nani nangle lote rong siru rong asa riso basa bareka pen chenglok kurusar ke do aratum lapen bekar sarlar ki bigi thi heme jangre ke do anatum pen tetong sarsi ningkan sek ningkan ajang game senja phan Rongker rong ok arkli ponsi hirjume chohang pon po. News report, Travel News.